Aqqalu kingullermik oqaloqatigiikkatta aamma tassa maannaanna unittuusiinnavikkunaratta suli oqaluttuassarpassuaqarunaravit aammalumi massakkut taamatut ilittuut immaqa nalaataqartartut imaluunniit ingerlataqartartut ikattorsuinnaariartuaannguatsiarput. Aa, tassa naluara piniartorpassuupput kisianni taamatut oqaluttuassanik ulikkaartut aamma nalunngilakka. Oqaluttuassanik ulikkaartorpassuugaluarput. Taamatut inuutissarsiuteqartut ilagisartakkakka maani qilluarniaqatigalugillu nuannersorpassuit nalaattakkagut oqaluttuassaqarfigigaat nalunngilluinnaraluarpara. Kisianni aamma nannunniartarnitit ilaatigut aamma oqaluttuassartaqartut oqarputit. Tassa taamaappoq. Nannut tamakkua. Suu, kitaani takanani piniariaraangatta soorlu 2003-mi taamani piniariaratta pisaqaqateqarpunga. Pisaqaqatikkalu tunisarpakka ajunngitsumik. Nannunik. Iliitsukkaani. Imaattoq. 2003-mi pisaqaratta pingasunik ilaqarpunga. Taakku nannut nuannertorujuupput piniarnerit. Ingiaqatikka ilagalugit nannunukua ussuit piaraannik nerisaqartartut natsernillumi ussunnillumi angisuumik. Taamatut tassaminngaanniit ingerlalluta kammalaatikka ilagalugit maanimiut. Kippangaatsiarluta, sikuarsiorluta, takanunga ingerlalluta. Unnuttoq pilerpakka nasiffilimmut, Iluliusami nasiffilimmut umiatsialivissarsiussaagut. Nasittarluni nuannerneruvoq, takoqqajaarneruvoq. Taava sunaaffa kitaatungitsinni takugakkuuna ussuk nerineqarsimasoq sunaaffa piaraa nerisimagaat. Imaattoq, nannut marluk. Aatsaannguummat kangiatungitsinni sisooraarfik Iluliaq aputitaa sisooraarfigisimagaat nutaajuallaaqimmat pasitsassimaalerlunga aasiit. Kimmut ingerlalluta kammalaatiga pilerpara ussummi toqutsissaagut nariassatsinnik sissuinnarlugu ammarlugu tassa ullaakkut tikissavaat. Tassa taamaattartunga narassersuisartorsuugama tasamani kitaatungaani. Taava avannamut aatsaannguummat kammalaatima allagaluaramiuk ussuk. Qamagaluaratsigu, takunngitsoriaratsigu, avannamut allarami aasiit piummininnga aasiit kammalaatiga Aanarsi Petersen. Avunngaannaq. Kangiatunginniittoq Stennikkut Olaffilu. Sunaaffa kitaatungitsinni neriffiata eqqaa alakkarterlugu ussugaartorsimasoq piaqqamik. Sunaaffa aajuku kitaatunginnguani Iluliarsuup kitaatunginnguani sikulissami qaaliataarlutik nerfallarlutik singut sinittut. Marlorsuit nannut. Siniallallugu ujarsaarlunga aatsaat qaqiniarsaralunga allaleruttorlunga Aanarsitunga takulerakkit massittorsuit kaajallakkama illuatungaani sikulissakkut qituttukkut ingerlaartut pangalillutik ujarsaarakkit saakkumik eqqarsarpunga nakkaqinapput tamaana kingusissukkut allaagakkit unikkami. Ilakka takkukkamik tassa uippajaaginneq ilaarutereersimallutik. Nuannertorujuuvoq taanna nunniarneq. Taava oqaluullugit eqqissillusi, eqqissillusi. Nilliaffigalugu ajorneqimmat. Ilaarutaasareersimagami. Kiveqinammata tikeriarlugit nangitsikkakkit. Nissillutsigillu tassa aatsaat qaanillianiaritsi nannuppugut tassa nuannaap. Umiatsialigatta, tuperatta, umiatsiaqqat marlunnik. Tuperiarluta, nuannaarluta, tassa ullaakkumut. Uanga tasamani nannut akornanniitillunga sinnissara kajumigineq-ajorakku. Ilimasorusaartuaannalertarama tasamunga pigaangama. Sukkulluinnaq nanoq takkuttuaannartuummat. Tupinnartorujussuunuku aamma takkuumasorsuit. Isigisaq peqanngitsoq, peqanngitsoq naluttorsuullutik ilaanni sanngaannaq qaqeriasaartarama tupannartorujussuusarpoq. Aqaguani ullaakkut Pilerpakka qaa neriarluta. Taava ilaata oqarfigaminga. Aqqalu ingerlaqqinniarpugut ilammut. Aa, tassami aatsaat nannut tikippagut oqarfigaakka. Naaffa nangaamisaartut immaqa. Aammami pullavigisartakkagut sikut ingerlanermi. Ulorianaraami misilittagaralugu soqutaanngikkaluarpoq. Taava aallarpugut. Natsilerigatta. Uanga eqqarsarpunga natsinnguamik ataaseraannarlugu tassa. Ima piartat tikikkaangatsigit kaajallallugu. Ingerlapallattarakkit samuunarujuk ilaanni. Taamaallunga ilakka qimalluinnaasa natsilerisut pilerpakka aana ussuttorsimavoq nutaajungaarami sikuarneqanngilarluunniit nunarput aatsaannguamik aqqartaqattaarluni. Illuatungaani pisimasoq arajutsisimagakku. Ilummut ingerlallutik, takulerpaat aanarsu. Sunaaffa kujatingaatsiakkut sikumut qaqereersimalluni qimaasoq. Ilarput pilerpara: Kammalaat uninniarit, tikissavaat, tikippatit toqussavat. Kangilliullunga taakku marluk pilerpakka ingerlaaqattaarniaratta tassunga kujammut annamullu tikissavaatigut tassa toqussavarput. Aarimmi. Pauna, pauna, kujatingaatsiakkut. Soorlu qanilliartulersoq aarimmi qanilliartorluni. Ilulissamut taqqissalluni, pingasuni alloruni Ilulissamut taqqissalluni unit aquuteralappaluga tusaallugu silammut qinerluni sanneruttortoq qulaasimaarlugu issukkakku. Taannaqa pullapallattoq, sunaaffa uummatereernerakku. Ungasinngaatsiaraluarpoq. Ilulissamut taqqillunilu. Immaqa 6 meteri sisoorsimavoq. Ataasiillugu. Sinaunut qanittuarannguanngorluni taamaallaat qaqeriarlutik tigugatsigu. Qangani tassa pingatsereerpagut. Amaasitalu timmut aallarluta. Nuanneq aamma taama. Taava aamma kingorna ullut marluk pingasut qaangiummata avammut aallarlunga nannunniarlunga takanunga alakkartereqqillunga kisimiillunga. Kangerluup paani imaattoq. Qeqertarsuit kujataani nammattuulerpakka Tuumarsikkut imaattorlu. Kastler, Jaaku Kastlerilu. Pilerpaanga Tuumarsikkut, sulerpit, maanga nannunni alakkarteriniartunga. Benziinassarput naammakkaluarpat ilagissagaluarpoq. Benziinani ulikkaarpunga qaaniarit takornarniarniaritsi. Ilagivaanga. Taamunnaakkakkit. Benziineqangaatsiartaramami uanga taamunnaarama sillimasarama. Suli ingerlalluta ussuk inequlerput ussussuaq. Qassinimitaami takugami ussussuarmi piaralimmi. Raatsiukkut qatsiassappat, anaanarsuaq alassakkagami eqqorsalerpugut pikkuukkususut. Nannut tumi akornanni tussarsuimitaami ussorala inequppat. Suli inequusaartut kipparlunga qissigilerpara nanorsuup kisimi isigigaa. Aammalu aallarseriarlunga. Suli pangaleriarluni nikussaaqqittoq tunginnut anersaartorninni tassa eqqarsarlunga maanna allaaniarlunga. Immaqa anersaariarninni eqikkakku amaarnerakku. Soorlu qulaani anaasoq. Marluusimasut, piararissimasut. Avanersuarmiummi tusarnikuugakku sikuinnarsuarmi apissaqartartut aamma qaleriutaannermi. Tassa apissiminiissimassaaq taanna nanoq anaanagisimasassaaq taassuma. 2 meteri missaannaaniikkami taanna piara. Anaana eqqaaniissimaluarsunik tamarmik tumiu. Aappaa, umiatsiaaqqap inuttaata aappaa. Apissiata iluanut tassunga kikkulianut niaqquni mangullugu pilerpaat. Qanoq allakkunisi qitsukkunisi ilumut pulatissavatit taamaaliorneq putu pingasuugamik. Ukua piginnaanertoorsuugamik imaliallakkuniuk suutiginaviannginnami. Qangalimi nilliagaangami akisualaarpalunnguarsi iluatungersuaq. Pilerpakka tassami atartikkerlunga. Usiliunniarsiuk nannummi umiatsiaakkoorana pisiarinikuugamiuk Tuumarsi. Usiliunniarsiuk. Qaa? Usiliuppat. Uffa. Nannummi takoqqissappata katataavallaassaqigamu. Usiliukkamik. Puuttaarsuaq ungaqqullugu. Qaa, kanani naapissaagut. Avammukariarluta qinnguartaqqittarluta. Avammukariarluta qinnguartaqqittarluta taamaaliorluta. Taamaalluni avannarliulaannguaq Aqqalu akannanersuaq. Sunaaffa aamma Akajaarsuaq, Arnalukarsuaq, 2 meter 60. Qasuttanikasimmi 85 aallarama ingerlaannaq. Sikup mamingajaqqasoq umiatsiaqqama naammaginnaga tungaanut aallarsarlunga isigigaanga aallarsarfigiinnarlugu qimaalluni aallarami kimmut sinaarlugu siku. Imartata killinganut pillungalu siku killinganut pillungalu uajunnaarsiilaariarlunga issukkakku qangani aamma aallaareerpoq aamma ataasiillugu. Nuanneq marloraaratta. Tassa timmukaratta pilerpakka una aappaa atorfeqarami sanaluttarfimmi aappaa inuutissarsiuteqaraluarluni. Pilerpakka timmut aallaleratta pilluaratta nannuppusi. Aa, taava uumangaat piniarsiuk nannuppusi. Uanga politiimut kalerriutiinnassavara tikikkutta. Piniarsiuk uanga angineq una piinnassavara. Aa, umiatsiaqqamik qitikkami, qitikkami. Tassa tikikkatta kalerrikkakka politiit ullaakkut. Unnuakkut tikinnigigulluta. Tassa, ai, qujanaqaaq kalerrikkatsigut. Tassa kalerrippara. Tassa ajorinngilaa nannut tassa aatsaat iluamik nuannaarpalulaarami. Umaallunga ilagisartakkakka ajunngitsumik akilertarakkit tassa aamma nannummik tunivakka. Nuannersorujorujuuvoq taamatut angalanermut. Arferpassuit pisarivakka tassanngaammat kingullermik kivisumik, kivisuppajussuarmik, uggornarsuarmik. Diskobugti Uummannallu sullua Upernavillu angullugit tassa tunniasarpunga. Ilaanni marluk pingasut, marlukkaarlugit, pingasukkaarlugit ilaanni. Ataatsimik kingullermik ukiut marluk qaangiuppata kivisussaaqqooqaaq maani aallaratta Saqqatsinni ullut marluk ingerlanerinnaani sisamaratta akunnapiinnguanik. Ulloq siulleq marloraaratta pilakkaat takoqqeriarmata, kalerreqqeriarmatigut avalalluta aamma ingerlaannaq pisarigatsigu aappaa issuarnerani aappaa pilapallakkamikku sikuleriarlugu eqqarsarlunga Ilulissianniarlugu ullaakkut aallarluta Qaqqalia Kanginnguani aamma alla akunnapiinnguaq malersutsiaanni aamma ataasereerpara. Taliukkatsigu nuunnguamut pilakkaat tarfik kalerrippaanga. Aqqalu aana tikaagullik kanani kimmiup saannguani. Tuukkarpullu niungalluni. Tuukkatta aappaa niungasorujuk, aappaa niungaarluni. Aa, alakkassaarput. Maskiina, inita imaat. Laassi ammannga aluminiorsuugami. Kaattarlugulu avammukarlutalu ilagut pilat. Marluk usiliutereerlugit. Niungaalaartoq mangoriaraluarakku teqqulluni akimmikkami. Tuumarsi pilerpaa: Ikiunnga. Mangukkatsigu qilinngilarpulluunniit pilerpaanga aqut imaat ilatta. Ajussavaa pilerpara. Sakkortunerussaaq. Qilernaguluunniit. Qangali aamma ataasereerpara. Taamaattuutissi ullut marluk sisamaraaratta. Maillu Diskobugti kaajallallugu Kangaatsiamut allaangullugit nungutippagut aamma taakku. Nuannertartorujuuvoq tamakku tikaagulliusaarsuarnut allaat ataasiisaqattaartarpakka. Nuannertorujuuvoq tamakku sammisarakkit arferit. Aammalumi iluaqutaasarlutik Diskobugti ujariagisorujuugaat angallatiga kivinera Uummannarmiut ingasammik. Diskobugtermiullu. Una qimassinnaarpiarunannginnatsigu nannunniakkajoorsuusimagami, nannukkajoorsuusimagami. Assiuteqartut aamma sisamat ataatsikkut innerneqarsimasoq, qanoruna taanna oqaluttuassartalik? Aa, tassa taakkua 2003-mi innikkat ataatsikkupajak pisaagamik nuliama anaanaatalu tassa Riitallu. Nuliama angajuat qapialuortaramik, ikkiilliuloortaramik. Taakkua innikkat 2003-mi juuni aallaqqaataani ernutara pingatsiisussaasoq. Nuliara oqarfigaara. Qatanngutikka misilinniarpakka kaffisoriartoquniarlugit. Ukua innikkat uani kangiatungutsinniittut innikkat eqqarsaatigalugu Akkaara, angajora, nukakkalu marluk Sisamaallutik takkutissappata umiatsiaaqaramimmi, flipereqaramik sukkasoorujummi. Neriuutigigakku takkutissasut neriorsorniarlugit takkuteqqaartoq nannup amianik qinissasoq. Innikkat qamaniipput sisamat. Nuliama akuerivaanga tassa illinukkut ajunngilaq. Qujagisarigakku taanna niviarsiarigakku isimmallunga tigummiarnikuullugu tassa eqqarsarpunga pingatsiinerani. Sisamaallutik tikissagunik iseqqaartoq siulliulluni qinertassaaq nannumik. Tullia isertoq aamma qinissaaq pingajuulluni sisamaalluni taamaalippata tamaasa taakku inussaqartilereerakkit. Ataaserluunniit takkutinngilaq. Uffalu periarfissaqarlutik ullut pingasunik. Aatsaammi taama inunnik sianiitigisuninngilat taamanikkut. Imaallaammi tunivakka. Taava tassa massakkut Lottomik eqquinissaq kisimi utaqqisaaginnalersimammat. Massakkut piniartutut inuunerit qanoq ingerlava, maani soorlu piniartutut inuuniarneq, aalisartutut inuuniarneq ajornartorsiorfigiva? Tassami aalalluartoq massakkut. Massakkut umiatsiaararpunga. Isumannaatsorujummik umiatsiaararsorpunga. Aamma ilanngeeqataalarpunga Chicagolikkunni qilalukkakkunni tamani. Aalalluarluni. Aalalluaraanni inuuniutigineqarsinnaavoq. Kisianni massakkut ukiuni kingullerni sukuinnaq aalisagassanik piniagassanik killilersugaanerujussuup ajornartorsiortittarpaatigut taassuma. Naak eqqarput taama piniagassarpassuarnik. Aalisakkanillu ulikkaaraluartut. Killilersuinerujussuup taassuma akimmisaartittarpaat sineriammiut tamaasa. Aqqalu illit qanoq isumaqartarpit soorlu avatinnguatsinni kilisattorsuit eqqarsaatigalugit maanilu fabrikkeqannginnerput qanoq eqqarsaatersuutigisarpit? Tassa soorlu rajarniarneq eqqarsaatigissagaanni fabrikkeqarnikuusimagut manna tusaamaat. Nunngikkallarat tassa qanga tusaamavarput. Kisianni rajarniarneq uani qanittuaraaqqamippoq. Taavalu eqqarsaatigisarpara Qeqertarsuaq imerissorujorujussuuvoq. Fabrikkeqarfiit arlallit imerluttorujussuusut nalunngilakka. Aalisakkanullu ila bakterianittuuqattaartarnerat tamakku Qeqertarsuaq uanga eqqarsaatigisaraluarakku tassa akunnaannerpaarpaajugaluaq rajarniarfissatut tulaassuiffissatut fabrikkilerneqaraluarpat. Akunnaannerpaarpaajugaluarpoq tassa Qeqertarsuaq. Imertigullu akunnattuungassutissaqarani bakterianittoortarnerup tungaatigut. Soorlu aamma KNAPK-mi aamma siulersuisunut ilaasortaavutit. Tassani soorlu suliniutisi ilaatigut imaluunniit soorlu imatut ataatsimiinnivimmut eqqutinngikkaluarlugu eqqaallattaarneqartillugu tusarsimaviuk? Naamik, tassa ataatsimiissutissat eqqaagaanni, ataatsimiissutissat eqqaagaanni, tusarnikuunngilara taamatut Qeqertarsuup taamatut pilersinniarneqarnissaa fabrikkimi. Kisianni isumaliutigineqarsinnaagaluarpoq akunnaatsorujussuussagaluarami taamatut fabrikkitaaraluaruni aamma inunnik uterarfigineqassagaluarami massakkut Qeqertarsuaq inukilliartorusaarusaarami ila aappaatigut iluatinnaateqaraluarami fabrikkeqarnissaa manna. Qanoq tamanna paasisarpiuk soorlu nipaatumik una inuerukkiartortitaasoq taamatut paasisinnaaviuk? Taakku illoqarfiit asuuk tassami immaqa oqarsinnaaguni oqassagaluarput illoqarfiit taakku sisamat inulersorniakkatik imaattoq. Nipaatsumik tassami. Taamatut oqartoqarsinnaavoq ila massakkut pilersorneqanngillat illoqarfiit taakku sisamat kisimik pilersorneqarput. Illoqarfiillu allat pilersorneqaratik. Annikitsuararsuarmik ingerlanneqarput tamakku. Kommunerujussuarmik eqqarsaatigaanni Qaasuitsup Kommunia una ila annertoorujussuuvoq. Kangiatungaarput kisinnangajammik pilersorneqarpoq. Ilulissat eqqarsaatigaanni. Iskuputsi iluani. Taamaakkami mianernartorujussuuvoq illoqarfiup pilersukkap avataaniittuulluni. Erloqinartorujuuvoq imaak. Uanga ilumaga malillugu aamma. Piffissaq annertoorujussuuinnarmat tassa arlaatigut aamma arlaannik eqqaasassaqaruit soorlu aalisartuunermut piniartuunermut tunngasunik. Suna eqqarsaatersuutigikkajuppiuk soorlu siunissaq imaluunniit pereersimasulluunniit sunaluunniit? Tassa massakkut uanga KNAPK-mi siunnersuisoqatigiinni piniakkanut imaani nunamilu siulittaasuuvunga sineriak tamaat. Biologit taakkua killilersuivallaarneri. Naak piniagassarpassuaqaraluartut nunamilu imaanilu. Oqaluttuaraluarluta upperineqarumannginnerput taanna sorsuutigiuassavara aamma KNAPK-minni massakkut sakkortusiartorusaarpunga ilikkakka tunngavigalugit aamma ikkussimaninni tassani ilungersuutigiuassavara piniartup imaani nunamilu piniartup Kalaallit Nunatsinni eqqortumik pineqarnissaa sorsuutigiuassavara aamma sorsuutigiuagassarivara. Neriorsuutiginikuuara ivertinneqarama taanna suliarissallugu. Tassa siusinnerusukkut ilaatigut eqqaaneqartarsimavoq soorlu biologit aammalu piniartut aalisartullu isumasioqatigiillutik killiliisoqassappat taakkua suliarineqartarumaartut. Tamannaana malunnarseqqajaanngitsoq. Tassa taama biologit ukua killikkuminaatsorujussuupput. Naak inuutissarsiuteqavittut oqaluttuaraluartut sinnilissuarnik peqarpugut aamma pinngortitap nammineq illersoreerpai taakku silarlu sikullu piniagassat soorlu imaani eqqarsaatigigutsigit. Taama piniagassarpassuit amerlatigisut uagut takusakkagut najoqqutaralugit killilersuiunnaarluni ammaannartariaqaraluarpoq imaakkami uagut piniagassat maani isigigaluarlugit sikumi ajornartorluta ullorpassuit piniarneq ajorpagut. Taamaalillutik pinngortitap illersoreeramigit aamma taakkua biologillu aamma tassa killeqartilluta taamaalilluta piniagassarpassuugaluit ilaanni silagitsillugu pisaqarfigisinnaasaraluarpoq ajornartorsiortittarpaatigut taakku atorfillit. Oqartoqartuartarpoq qilalukkat ikiliartortut. Taamaappa? Naamerluinnaq. Avani ungusisarneq uninnikuuvoq qangarsuarli. Taamanikkut ungusisarallarami qilalukkat qassersuit pisarisarpaat tusartarpugut. Massakkut qassimitaagami qilalukkat annannikuupput ungusisarneq imaattoq tunngavigalugu. Qilalugarpassuillu takusartakkagut tunngavigalugit ataatsimilluunniit nungutaaqqajaqqajaqqajanngillat qilalukkat. Kisitsisaraluarput biologit sumi kisitsisarsimanerput. Qilalugarniarfitta nalaani qilalugarpassuit akornanni kisitsisinut takunngisaannarpugut sumi kisitsisarsimanerput immaqa allaffimmi iluani. Taanna oqaatigissavara. Tassa killilersorneqartariaqanngikkaluarpoq. Tassami oqaatigiuaraluarpara taamaattariaqanngikkaluartoq soorlu qilalukkat tunngavigalugit. Erneqa killitassaanngillat. Taamaalilluta immaqa killissavagut. Tassa nipangiinnarnianngilatit tamanna pillugu. Tassami inuutissarsiuterput illersortussaavarput. Inuutissarsiunermilu peqatigut illersugassaralugit KNAPK-mi inissitaanikuuvugut taamatut suliussanngorluta aamma taamaattussaavugut. Ataatsimiilertarpugut pitsanngorsaatissaat anguniarlugu. Aamma ataatsimiilluartussaagunarpugut taamatut pituliutaanngikkaluamik.